Yo! Paykun saare ngal, payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. Joli garçon, ce soir encore, comme vous le savez, notre invité, notre grand frère Gianni A, côté de Kankan, comme vous le savez, comme vous le constatez. Mais ce soir-là, vous savez pourquoi nous sommes un peu en retard? Donc, il y avait des contretemps et je demande les 5000 Guinéens de se connecter. Vous savez, hannde ko hannde goy. Hannde nan ko wowi ko. Aujourd'hui, c'est pas moi seul. Alors, dans ces vidéos d'abord, je demande le nombre de Guinéens qui me suivent à l'instant T, partout là où vous êtes, pour sécuriser cette vidéo, parce que cette vidéo va trembler Mamadi Doumbouya. Alors, ce soir d'abord, dans cette vidéo, pour montrer, nous sommes plus forts que Oudi. Je vais voir 5000 personnes avant que Gianni Alpha monte ici, pour vous dire voilà pourquoi il est à Kankan, pourquoi et tel comment il a osé de rentrer en Guinée. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes, vous savez, on compte sur vous. Seulement que je vous dis, Païkou Sarr est devenu un joli garçon. Alors c'est ce soir-là, ça va se savoir encore plus fort. Alors je demande les vrais soldats de sécuriser cette vidéo, parce qu'il y aura des sorcières parmi nous. Parmi nous là, il y aura des sorcières qui vont essayer de nous intimider, qui vont essayer, voilà, de biper cette vidéo, qui vont essayer de nous signaler. Alors je vous demande les 5000 Guinéens de se connecter tout de suite ce soir, avant qu'on va rejoindre Gianni A. Et puis il va nous donner ses nouvelles pour la première fois, parce que j'ai tellement promis que Gianni va passer. Alors aujourd'hui, il a validé qu'il va passer. Alors je demande seulement, je dis, je demande seulement vous, mes vrais potes. Senditee yaaden. Voilà. Il y a déjà combien de personnes ici, je ne peux pas compter. Alors, je demande les 5000 Guinéens d'être connectés avant qu'on va rejoindre notre grand frère Sofrobel. Gianni A ce soir, parmi nous, il a battu le Bataclan. Et puis aussi, il va venir ici battre encore plus fort. Je demande, je demande, je dis bien, je demande que pour que ça tremble encore ce soir. Pour que ça tremble. Mais donc, Andy, ils ont dit, moi là, quand je dis, les gens font. Je dis, je demande 5000 Guinéens connectés. Pour montrer aujourd'hui ce que Gianni a osé de faire, on va soutenir ce que Gianni a osé de faire. Ça va encore taper et aboutir. Donc, nous sommes toujours détestés, mais regardez. Ce jeune est détesté, mais on le regarde pour toujours. Alors, vous êtes encore nombreux. Nombreux ce soir, nombreux de partage, nombreux les plus forts. Alors, je sais que beaucoup veulent voir, mais ce soir, ça va être la réalité. Et je vous dis, ce soir, c'est la vie en condition. En réalité, avec Gianni A, ça va être encore original. Parce que hannde, yo on faamu, fii no faamiron, e fii no anndiron ka tigi tigi, hara wanaa ka sama kala. Voilà. Déjà, il y a 1000 personnes. Ça ne reste que 4000 encore. Adama, je sais que il n'y a pas encore les vrais gars parmi nous. Je ne vous vois pas. Alors, je dis, pour inviter Gianni Alpha sur notre page, il faut que vous montrez l'amour. Il faut que vous montrez vraiment Gianni Alpha est parmi nous. Donc, dès qu'il se retrouve dans une page, ça montre que ça va flotter. Alors, quand je vois pas, je dis, quand je vois pas les 5000 personnes là, Gianni va pas passer ce soir. On va attendre les jours que les gens seront prêts. Parce qu'on a dit, il faut que vous osez. Si tu n'oses pas, faut quitter. Ce soir-là, quand les 1000 personnes la partagent seulement, il y aura encore de plus. Parce que je vous dis, quand Gianni doit passer, je dis bien, dans 24 heures sur Facebook, là où se trouve 10 millions de Guinéens, hein? Tawata on vidéo waɗa 24 heures, heɓaali 1 million, mais c'est des blabla ça. Moi, quand je vois pas les 5000 personnes ce soir-là, on va passer sur notre sujet. Hein? E yaay goɗɗum goo. Wowlen ko fewndi kon ton. Hara en waawataa waylitugol ko fewndi kon. Parce que ka tigi, je vous dis, il faut savoir celui qui a osé de dire. Jusqu'à il est rentré au pays, aller mettre feu à Kankan, savent que lui n'est pas n'importe qui. Alors quand il va passer, au moins, au moins, au moins, on va voir les 5000 personnes. Ah, ah, bébé, ah, ah. Ko ɗum, hara e Mamadi Doumbouya est paniqué. Même Mamadi sera paniqué ce soir. Vous comprenez? Alors là, ça ne dépend pas de moi seul. J'ai pas dit les 1200. J'ai demandé 5000 personnes pour que Dany passe avec honneur. Il va savoir, nous, on est plus fort que Espace FM. Il va savoir, nous qui sommes là, nous sommes minimisés pour toujours. Mais nous sommes plus forts que Film FM. Donc, quant à vous, je compte à vous. Alors, on va voir d'abord, on a un nombre de combien, parce que quand il y a bébé Mouri Doudou de. Et ce soir, j'ai pas demandé les 600 partages qui comptent. Je demande ces 600 partages de repartager encore. Parce que quant à moi, Dany est le lion, il est le king. Parce que quand il passe, il va vous dire les vrais messages en pulaar encore. C'est pas en français, hein. Et puis, il y a beaucoup de personnes qui m'ont envoyé des messages. Beaucoup. Adama, je sais qu'encore vous êtes pas prêts. Si vous êtes pas prêts, on va tourner la page, on passe, hein, directement. Je vais vous demander, hein, de le faire encore plus fort. Plus fort. On andi, musiɓɓe am fulɓe, hiɗon ɗuuɗi ga, ha? Kono onon, yahugol ka pompan no ɓurani on ka tantan. Donc ɗoo non, mi waawataa innude yo aru mi yaal ɗoo 5000 personnes ce soir. Quand Dany passe devant 5000 personnes, donc on voit aujourd'hui, même France 24 va regarder. Africa 24 sera là. Donc, c'est à vous, je compte à vous. Donc, c'est pour cela que j'ai signalé depuis. Donc, quant à moi, vous êtes nombreux, très nombreux. Alors, ce soir, déjà 6 minutes, on voit pas les vraies personnes qui veulent aller. Alors, on change? D'accord, on va changer. Parce que je vais vous dire ce soir, c'est pas les 1500 personnes qui me regardent qui comptent. C'est pas les 2000 personnes qui me regardent moi qui comptent. Je demande à l'honneur de mes abonnés qui sont tellement forts. Mes abonnés qui n'ont jamais reculé. Mes abonnés qui veulent entendre les vrais visages. On doit être fort, mobilisé, déterminé. Tu payes ton téléphone pour me regarder. Et ce soir, nous sommes avec un Sofrobel. J'ai pas dit de mettre des cadeaux. J'ai demandé les 5000 followers qui seront là ce soir. Donc, nous avons beaucoup d'abonnés qui vont essayer encore de taper. Alors, ça monte, ça monte. Alors, il est là déjà, comme il avait confirmé avant que je l'appelle. Je peux pas parler devant 1500 personnes, moi. J'ai dépassé ça. Et quand il dépasse la limite, il faut comprendre que tu es champion. Alors, vous allez écouter ici d'abord avant qu'il passe. Il a confirmé, il est à côté de Kankan. Vous voyez? Cette vidéo, c'est pour vous dire que ce soir, je serai en live Facebook sur la page de Payngal Labangal Ngal. Eh, Jama, ta merci nanka. Eh, Adama, je vois pas les gens. Il faut envoyer pour ton collègue encore. Encore pour ton collègue. Non, wata ɗo hersindirde ɗo hakkunde Allah. Il faut que ça remonte. Avant qu'il vienne là, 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 il faut que ça remonte encore. Quand tu as peur de partager, on passe sur une autre chose. Une autre chose. Parce que tout simplement, vous savez, les Guinéens veulent avoir des informations, mais ils sont peur. Quand tu as peur, hein, il y a des vidéos là, c'est conditionnel. Il y a des vidéos là, on s'impose dedans. Il y a des vidéos là, quand on tape, on rate jamais. Hein? Quand on tape certaines vidéos là, il n'y a pas Red Bull dedans. C'est directement, directement. Alors, je vois les 1500 connectés là. Et puis ces 1500 là, les gens qui sont pas dedans là, les sorcières qui fait rentrer, passer là, c'est pas vous. Les 1500 là aussi vont partager tout de suite. Tout de suite même. Tout de suite même. Alors, ça fait pitié. Ça fait pitié encore. Ça fait pitié. Ah, quand Djani rentre tout de suite là, tu vas voir les gens. Moi aussi, je vais te poser une question. Moi aussi, je vais poser une question. Moi aussi, je peux poser une question. Ah, là, on pose pas question. On demande de partager. Je veux que cette vidéo soit une vidéo de l'année. Ils savent que, et il va comprendre qu'il a passé là où il doit passer. Donc, c'est pas le passé. Je dis, les gens qui travaillent là, laissez de travailler. Les gens qui sont couchés là, réveillez-vous. Hey, ya findina ɓe, inna ɓe yaru, inno men naati. Et je vois aujourd'hui, vous êtes encore engagés. Alors, cet engagement sera notre responsabilité. Donc, à notre honneur, et je vous demande humblement d'être connectés et prudents. Et je demande encore à toute personne qui vont essayer de nous écouter d'être attentivement. Donc, c'est pour vous dire, Djani, il est à Kankan. Donc, quand tu comptes, je vois, il y a beaucoup de noms de partage. Djani à Kankan, pourquoi à Kankan? Eh, mais Adama, l'homme ose, jusqu'à Kankan Nabaya. Et il dit, c'est là-bas que ça va commencer de taper Mamadi Doumbouya. Et alors, qui connaît et comment Djani a rentré à Conakry? Pourquoi il est parti jusqu'à Kankan? Et pourquoi? Et il y a des gens qui savent bien Djani est poursuivi. Et il y a des gens qui savent bien. Ils vont tout faire pour arrêter Djani Alpha. Et pourquoi aujourd'hui Djani n'a pas peur? Alors c'est là ça va passer. Alors ce soir, ça va être encore comme il faut. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, haray ɗon anndi na fow waawata hisugol ko feƴƴata kon. Ɓawto ka tawata yurmeende tawti yurmeende nder Walindra, ko tawata baaben paykun kun kadi feƴƴini. Mamadi Doumbouya naɓi cortège makko on, felli paykun maɓɓe kun. Baaben makko tawi miijo wonkii kin, sabuna ɓe wi'i miijo ngon feetinay. Sabuna si tagaaɗo miijike, haray himo seppa e hoore laawol, walla hara himo dogina, walla hara himo yaha naa ko woni ɗon. Ɗun no heɓa yimɓe buy, ko ɗun ɓe wi'i si goɗɗo heɓii ko wi'etee ko maladie mentale. C'est-à-dire, si a heɓii miijo ɓernde, walla a heɓii miijo hakkil, ɗun wattete feetuɗo. Yaha hara hiɗa seppa, sikkaa ko an fow, hara wanaa an. E ndaren tawi ko yurmi kon tawtondiri ka nder leydi meɗen. Hannde ka tawata, bien entendu, yurmeende e hoore yurmeende, ko tawata, bien entendu, ɓe warii en haa nde ɗe maayande hoore men. Hannde non ko ɓuri lan yurmude e o programme ɗoo, ko o baaben kun paykun maayi kon. Tawi hay fure ɓiɗɗo maɓɓe on ɓe waawaali yi'ude. Tawata miijo ngon ka wonkii, waawaali ɓe hisinde acca ɓe. Tawata hannde Mamadi Doumbouya jooɗoto ka nder palais, ndaara ɗun ɗon, o jalata, o fesay. Sabuna hannde, ka mi anndintinta ɗoo, gardi buy hannde ittii kamafleeji ɗin. Lannditee moƴƴa, musiɓɓe, fii honɗun hannde garduɓe ɓen Mamadi Doumbouya, parce que mi haalana ɗoo ko nganndaa, sabuna mi wi'i on, si on partageali vidéo haa heɓuɗen 5000 personnes, en wallinay fii Djani Alpha on, maa en fii ko fewndi kon ka saare. Sabuna buy no faalaa nande konngol Djani Alpha. Kono so feƴƴay ka page an ɗoo, waɗay ko duwaa kon. Hii. Haray jamaa, si tawii ɗoo, on anndi min problème alaa e programme ji an ɗin. Si chef rebelle on feƴƴay, on waɗay teddungal e hittungal e nder muuɗum. Alaa hay finɗo mo mun ɓuru maa an. Hii, ndaaraa ɗoo, hiɗa faalaa nande Djani Alpha ka paykun saare ɗoo. Min na maa ya feƴƴi wi'a an, non, je vais regarder, mais je ne partage pas. Et quand tu ne partages pas, on passe. Djani Alpha feƴƴataa ka woni. Naa kadi faalaa ɗoo yi'ata mo. Naa kadi ka woni o, o feƴƴirta. Donc, d'abord, je vous rappelle un problème très proche ka nder palais ton. Mi lanndoo on, onon wi'uɓe ɓen no anndi, selon nos informations. Fii honɗun hannde gardi ko woni kon ɓaawo Mamadou Doumbouya buy, hari no haɓɓi yeeso ngo waɗi nii ka, je vais vous montrer. Hari mo yiɗaa o, mo yiɗaa. No waɗi nii. No haɓɓiti. Hari mo yiɗaa o no suuɗi ka. Awa hannde Mamadi Doumbouya anndi goɗɗun nder ton. Hari gardi suuɗiiɓe buy no nder ton. Tawɓe ɓen décidi fellugol Mamadi Doumbouya, o wi'i hannde kadi kala gardoowo mo ko yo ittu ko haɓɓi kon. Ndaare moƴƴa, les dernières images, vous allez voir. Vous allez voir. Mi aray détail gol mi jonna A plus B. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, hiɗon faalaa yiide Djani Alpha. Est-ce que vous voulez le voir? Est-ce que vous voulez le voir franchement? Hannde Djani Alpha tappi Bataclan. O hebbini stade on Iba Mar Diop. Chef rebelle, o hebbini stade on. O ara ɗoo kadi o ronka hebbingol. Ɗoo kadi o hebbinay haa heewa tef. Haa jamaa o wi'a paykun saare ɗoo heewi tef yo Djani Alpha feƴƴu. Kono he, o hebbina palais on, o hebbina Bataclan, o ara ɗoo ka réseaux sociaux ɗoo kadi ka paykun saare ɗoo, ɗoo ronka heewde. Impossible. 5000 personnes. 5000 personnes fa, on va faire fire. Lanndoɗen taw Djani. Ko honɗum taw naadi mo ka FNDC? Lanndoɗen mo ko honno o fuɗɗori waɗugol o rap? Honno o ɓe ala? Ɗon anndi koy? E min tun e Dani Alpha tun, hakkunde an e Allah, Espace FM jentoto. Parce que ko nanoton kon ɗo, hay gooto waawataa lanndagol ɗum Dani. Hay si tawno no suusuno, waawataa lanndagol mo quoi. Parce que ɓe wi'i, wo ko yiitere wojji, wo ko ndiyan yaltata, wanaa ƴiiƴan. Donc, naa mo kala suusi lanndagol. Sa lanndoto, a hebuloto. Donc, ɗo on heeway tef haa wona bord à bord. Aduna on fow annda. E Dani Alpha feƴƴi ka Paykun Saare de, kono hay jamaa on no ton. Ye, nani yimɓe heewi haa ko jeno wonno nda 5000 personnes. Aha, kono gañaneendi. Hi? Non, c'est pas la peine. Neɗɗo ƴettay risque fii dartagol. Yaha Kankan, wi'a on no Kankan, nder, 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 nder Kankan na baya. Yaa ɗo, min na Lagine fof yo connecto. Ya 13 millions de Guinéens. Fuɗɗo ɗo waɗugol birdi birdi. Mi sanzay sujet an, mi naata e piiji goo. O anndi min mi hawja. Ñande kala nde o warata ɗo. C'est clair. Donc, pour vous rassurer d'abord, voilà, o anndi, na vidéo monté de. Ko kanko tigi wi'i mi feƴƴay hannde e 20 heures. Yewten fii ko fewndi kon ka leydi men nani. Ah, regardez. Heɗitee ɗo. Et Dani Ace en direct de Kankan Sud. Jentee ɗo moƴƴa, ino. Yo, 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 ladies and gentlemen, your homeboy Dani, aka Dani Ace en direct de Kankan Sud. Cette vidéo, c'est pour vous dire que ce soir, je serai en live Facebook sur la page de Payngal Labangangal, Paykun Saare. Donc, rendez-vous à 20 heures et on va parler de ce sujet qui nous concerne tous. Merci. La Guinée. Pour les Guinéens, par les Guinéens, avec les Guinéens. Rendez-vous à 20 heures sur la page Facebook de Paykun Saare. Bye. Ah, toi, tu écoutes ça. Un rappeur comme Dani, il veut passer sur notre page et tu minimises la cité. Alors, je vous demande encore de partager. Quand vous partagez cette vidéo, ça va donner beaucoup d'expérience. Ça va montrer la qualité et la quantité. Hein, Adama, ça va pas passer comme vous le pensez. Et ça va pas être en cassette. Donc, oh, Paykun Saare, appelle-moi pour dernier. Eh Allah, eh Allah, eh Allah. Attends, on va voir d'abord, on a un nombre de combien de partages? 1500 partages. Alors, on demande les 2000 partages, les 2000 personnes qui nous regardent. On va essayer de rejoindre le chef Robert. Ce soir, à côté de Kankan, vous allez écouter en direct le chef Robert. Encore taper les partages. Ici, là seulement, faut pas être paniqué. Hein? Ici, là seulement, tu les partages. Quand tu partages, Dani, les messages sont nombreux. Et puis, Dani passe, vous allez l'écouter. Donc, voilà. On va le préparer et puis il va nous parler. Quoi de neuf? Est-ce que les gars, vous êtes pour Dani Alpha? Est-ce que franchement, vous pouvez? Hiɗo yiɗi neɗɗo mo wi'eteeɗo on Alpha Madiou. Très bien. Est-ce que vous l'aimez? Je veux savoir d'abord, avant qu'il passe, parce que s'il passe dans une scène très fort, très fort, très fort, très fort, très fort, très fort encore ce soir. Très fort, et puis beaucoup de personnes sont connectées partout dans ce monde pour écouter Koto Dani A. Eh, Adama, awa hannde ko hannde. Hannde kadi ko hannde. Hannde non ko ñalaande kadi buy. Buy, buy, buy. Est-ce que d'abord toi qui veux regarder là, tu as partagé Dani Alpha? On va essayer de le joindre ici. Eh, Adama. Adama, Adama, les 5000 personnes là vont connecter les 10 000 personnes et puis on va continuer, hein. On va continuer. Et puis il va nous rejoindre à côté de Kankan direct. Kankan Nabaya. Je vous vois pas, hein. Je vois le général. Qui est le général? Qui sont les généraux? Alors, je vois bien, vous êtes prêts pour le joindre. Alors, on va essayer de le capter pour lui dire que d'être prêt avant que ça soit trop tard. Je vois pas le nombre de partages d'abord. Je vois pas, je vois pas, je vois pas, je vois pas, je vois pas. À 2000 partages, on va essayer de bouger maintenant pour le joindre. Voilà, chers Guinéens, chers compatriotes, je sais que vous voulez le voir, mais on a demandé 5000 followers pour que cette vidéo soit dans l'histoire de notre grandeur. Ah, c'est bien ça, non? Ok. Donc, il n'y a pas de problème, on va essayer de voir. Donc, je vois pas le nombre de partages d'abord avant que ça passe. Et on va essayer de voir. Non, c'est pas possible. Voilà. Voilà. Donc, je vois seulement 1600 partages. Je vois pas les 2000 partages. Alors, on va essayer de le joindre en direct pour voir, voilà, à côté de Kankan d'abord. Voilà. À côté de Kankan, on va essayer de le joindre. Qu'est-ce que vous voulez poser comme question? Attendez, il y a des gens qui nous disent que... Ah là là là. Je vous vois pas. Alors quand vous ne pouvez pas venir, on va encore débrouiller une chose. Je vois pas les 5000 followers. On va passer sur autre sujet. On va passer sur une autre chose. Alors je demande les Guinéens d'être là. Et si vous êtes pas là, on va essayer de passer déjà, il est en ligne. Voilà. Voilà, on va passer vite fait. Attendez one minute. Je vais dire d'être patient. Voilà. Attendez. One minute. Voilà. Déjà, je vais laisser le message d'être patient jusqu'à vous allez être nombreux. Quand vous êtes nombreux, là, on va essayer de le prendre directement là où il est. Chers Guinéens, chers compatriotes, partout là où vous me regardez, on va parler la situation des gardes rapprochés de Mamadi Doumbouya. Parce que d'abord, moi, je vois pas le nombre de personnes que j'ai demandé. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, ce que je vais vous dire ce soir, il y a beaucoup de questions posées. Et quand je vois pas le nombre de gens que je demandais là, et on peut pas prendre Djani Alpha ici, juste pour dire qu'il a passé. Chers Guinéens, chers compatriotes, hande buy no duwa landitagol. Fii honɗum o gardi Mamadi Doumbouya change stratégie ji maɓɓe ɗin, ko tawata Bush no anduno ko suuɗinooɓe. Voilà. Attendez, il y a quelqu'un qui m'appelle là. Qui est, s'il te plaît? Buy no duwa landitagol hande ko quelle difficulté woni ko waɗi haa tawi gardi Mamadi Doumbouya on fow. Oh là là là. Attendez. Allô? Oui. Ça va, alhamdulillah. Kombo, s'il vous plaît. Ah, miɗo e direct nan, mi noddante, mi noddoyte. Moi, je suis pas un fou de, je suis pas un fou et je ne serai pas un fou. Donc, les fous, c'est pour les fous. Moi, je suis pas un fou. Donc, aujourd'hui, ce soir, d'abord, je vais vous montrer de près, vous allez comprendre. Et vous allez comprendre ce soir encore, on parle pas sans preuve. Nous. Donc, c'est pour vous dire, ça va être des forts et lourdes. Et ce soir, attendez. J'ai demandé parce que beaucoup de personnes ne savent pas. Il y avait des mix, il y avait des soldats mixés aux côtés des gardes présidentiels ka Mamadi Doumbouya. Tawata non ɓen ɗon gardiiɓe hari buy humpitaaki fii maɓɓe. Awa jooni non, hande mi holla on ɗo tawde preuve. Ko tawata buy wattani yila, buy wattanaali yila. Ndaare hande taw gardiiji makko ɗi fow ndaare. On yii, alaa hande kadi maksiiɗo ɗo. Vous voyez, tous les gardes rapprochés de Mamadi Doumbouya sont plus camouflés. Ndaare ɗo, regardez bien, ndaare. On yii, regardez bien, parce que vous avez pas remarqué. On yii, hari avant, gardiijo mo yiɗaa on no haɓɓi yeeso mum ngon no waɗi ni. Et poser des questions pour quelle raison? Je vais venir vous donner des détails tout de suite. Kadi hay kanko Mamadi Doumbouya, il va dire, ah, comment cette source est sortie d'ici? Je vais vous montrer. Ndaare moƴƴa e, ndaare on yii. Regardez, tous les gardes rapprochés de Mamadi Doumbouya sont pas camouflés comme avant. Donc, regardez. Je vais vous montrer si vous allez voir encore. Voilà, ko ɗo waawoton yi'ugol ɓe fow. Voilà. Regardez. Regardez ici bien. Ndaare ɗo so yiyay ɗo camoufliiɗo ɗo. Pourquoi aujourd'hui sont leur identité en face. Pourtant, le 5 septembre, jusqu'à le temps que je dis Mamadi Doumbouya était tiré, il y avait des gens qui ne croient pas. Mais mi, si mi yalti, yaltingol ko fewndi kon ka nder palais, mi yaltinay kadi, mi wencintina jama on haa laaɓa poy. Hari e nder stratégie on, woodi ton soldaaɓe mixuɓe paykoy mum kamafleɓe, tawata Mamadi Doumbouya yimɓe fenayɓe ɓen sabuna, ko ɗum tampini jama fulɓe ɓen. Honɗum tampini en? Buy marataa gunndo. Ko ɗum waɗi sago an, piiji buy no ton, i duwaaka wowleede. Hari tappayɓe Mamadi Doumbouya ɓen no ɓaawo makko ton. Donc, les gens qui n'arrivent pas à comprendre, min ni on e ɓe fiɗay Mamadi Doumbouya fiɗande hara hay gooto tampaani. Hara hay gooto. Aujourd'hui, il est père, c'est un père. Hannde Mamadi Doumbouya, il est obligé d'aller avec un camp militaire, kala ka o yahata. Parce que ka o découvri ɗum, o waawaali ɗaanagol. Il avait peur de dormir, il avait peur d'offenser, il avait peur de tout. Actuellement, là, kala gardiijo wonɗo ka Edkan ɗon, ka Sek wonɗon. Min la waawi on kontande, mi wowla innde kadi wonɓe ɓaawo Mamadi Doumbouya ɓen few fewndo ɗon. Ko fii honɗum waɗata hatta mi wowla fii maɓɓe? Ko fii ka ɓe wi'u Paykun Saare Dia no naɓɓidi e gardiiɓe wonɓe nder ga, wonɓe mo jonnude, bien entendu, des informations. Ici là, on parle pas français. Ici là, on parle pas de n'importe quelle langue. Mi haalani on ɗo, si ɗon faala yo Jani Alpha kadi feƴƴu ɗo, wallahi, il va passer. Mais dans cette vidéo, je l'avais promis, dans notre direct, il y aura au moins 5000 personnes. 5000. Si aujourd'hui, Jani Alpha passe sur Espace FM, on gagne même pas là-bas 500 partages. Il gagne, il passe sur Film FM. Il gagne pas 500 partages. Aujourd'hui, l'influenceur incontournable, hein, l'influenceur le plus fort parmi les forts, c'est Dieu qui a fait. O ara ɗo, ronken 5000 personnes, enen fulɓe ko won ɗo kon fof. Jani Alpha, il va passer à gauche. Et puis voilà, il va continuer ses activités. Aïe. Mais s'il va passer, au moins, j'ai pas, il y a des moitiés. Ko yo wonu, Jani feƴƴi ɗo kono sûrement et certain, ka Jani feƴƴi ɗo tawi goonga no woodi e réalité. Kono si tawi on ronkani lan ɗo 5000 followers, direct, 5000 personnes. Haray alaa ko mi addira ɗo Jani Alpha, o wola ɗo honɗum? Rien. Tawata so waɗi ɗo différent alaa e ko o yahi ton. Haray ɓe wi'i fof si ko gootum, wonu nokku gootum. Ka, ii, ko ɗum woni nder ton. Aujourd'hui, je pouvais faire passer beaucoup de personnes. Mais ces personnes-là doivent savoir, le PSTV est différent de tout. De tout. Donc, haray jama, ay Allah waɗi yande, mi anndi taw wonaali prêt recevugol Jani Alpha, tuma timmi 5000 personnes o, en nodday mo direct, o ara, o yewta. Si ɗum hoppi, jokken live men, wolen ko fewndi kon ka saare men, ɗanninen mahe. Haray jama lan ari on taw yewtugol problème wonɗo ka nder ton. Ka nder gardiiɓe ton, ko tawata Mamadi Doumbouya découvri ɗum dans la semaine. Ko tawata hannde kala gardo Mamadi Doumbouya, ɓe interdisi on tigi waɗugol ko wiyetee kon camouflage. Ɓe interdisi on tigi waɗugol e ko wiyetee kon haɓɓugol yeeso ngon, hara a annditata. Mi hollan ɗo taw gardiiɓe tawooɓe, ndaare ɗo moƴƴa, on yiiɓe ɗo taw ka, pourquoi je montre ces images, ko fii on faamu. Hannde, c'est obligatoire, mo kala ko yo yalti yeeso mum ngon, la personne sera identifiée. Donc, à partir de là, gardiiɓe Mamadi Doumbouya ɓen fop, wonɓe ɓaawo makko ɓen fop, e kala wonɗo ɓaawo makko, la personne est bel et bien identifiée. Pourquoi? Je vais montrer d'abord des images franches. Ka tawata on waawa yi'ugol, hara hino laaɓi poy, hara suuɗaaki, hara kadi foppu yi'ay ɓen gardiiɓe ɗon anndon way, a, hari ñannde goo hiɓe kamafuli. Mi holla on ɓe ɗo taw ka tawata on waaway ɓe zitti. Voilà. On yi'i ɓe ɗo ka. Hari ɗo goɗɗo waawataa ɓe anndutude. Hari goɗɗo waawataa ɓe anndutude ɗo. Donc, dans ce sens, il y avait des soldats déjà qui étaient trahis. Il y a des soldats emprisonnés. Il y a des soldats d'abord qui ont des vrais potes. Il y avait des soldats aussi qui sont dans La vie et la mort. Donc, non, non. Il y a des soldats aussi parmi eux qui n'ont pas reçu leur salaire depuis 8 mois. Jooni non hari jamaa on anndaali en heɓiino mix ka nder force spéciale. Mix ji fooruɗi tawɗi no trembli Mamadi Doumbouya. Si ɗo wattani ila, Mamadi Doumbouya ko honde tuma o acci jalugol? Ko ñande o humpiti ɗum ɗo, o tawi hande alaa waawuɗo mo soovude e ko fokkiti kon. Parce que mi alana on, et aujourd'hui, on joue beaucoup de stratégies pour déstabiliser la sécurité de Mamadi Doumbouya. D'abord, ça, je ne cache pas. Hiɗen joue de stratégie ji ka terrain, tawaɗi ɗin stratégie ji ɗon, ko stratégie ji landiiɗi moyen. Tawata non ɗin stratégie ji kadi, wanaa yo fow annduɗi. Tawata e na stratégie Cellou Dalein, wanaa stratégie Sidya Touré, ko stratégie ɓiɗɗo pullo tawɗo on, hannde ko feƴƴi kon waalindira no yurmi. Hannde sa ndaari a tawi ɓee mawɓe tappiraaɓe camion walla maayirɓe camion no wontiri wo, tawata ɓiɗɗo ma warete a pullo Fuuta. Bien entendu. Ay mi haalani non, hiɓe waɗde en ko wiyetee kon trafic d'organes. C'est clair. Trafic d'organes non ko ɓe woni ko waɗde fulɓe ɓen, hari jamaa on humpitaaki. Fii honɗum? Hannde si ɓe pullo waraama, ɓe suutay tete, ɓe ittay kala ko wiyetee kon objet e bano Adama on, ɓe itta fap. Ɓe naɓa, ɓe yeeyita, ɓe jonnita jamaa on wombowal ngal. Hannde ko honto fure mari ka mare e nder Lagine pendant 10 jours? Fii honɗum? Goɗɗo a wari mo a gayni. Hi? Ƴetta mo naɓa mo e nder morgue. E hoore fenaande, e hoore délinquanciyaagal, naadaa mo nder to wi'a hiɗa marde, e hoore fenaande, hara ɗa faaminana jamaa on, awa tout va bien, kono mari fure, balɗe 10, balɗe 15. No woodi ko waɗi, mais sabu on yaltay. Kono hannde, hannde, ko yewteten ɗo, ay c'était imprévenu de parler ça ce soir. Hari hannde, invité jo mon on spécial ko Jani Alpha. Kono ay mi tawi, ko yaata 2500 personnes no ɗo. On waawali partage de vidéo fii en heɓu 5000 personnes, en wattira e Jani Alpha on yeeso. Walla si mo ɗo kanko tigi o ndaara o tawa way ko réel. Min hannde si mi invitay wano Jani Alpha, ko maa ko fanɗi fanɗi wo 5000 personnes ndaara on vidéo. Tawata moins de 24 heures, on vidéo heɓoya 1 million de vues. Wona différent de toutes les catégories différentes. Yes! Hannde non ko honɗum ari haa tawi gardiiɓe ɓen ko maa ɓe démasqué. C'est sûr, je vais vous dire. Hannde, gardi on ko maa démasqué. Parce que hannde, Mamadi Doumbouya, himo mari problème kanko e sous-officier ɓe. Tawɓe ɓen sous-officier ɓe, hiɓe inscrivi jamaa, tawɓe no ka nder armée ton. C'est-à-dire, ko enen fulɓe ɓen woni ɗuuɗaa nder ton ɓe wi'i. Kono wata on yejjutu, maninkaaɓe buy ko ancien ministre ɓe inscrivi ɓe. Hannde, buy no nder ton, tawɓe wonaa d'accord e Mamadi Doumbouya. Hari ko honde wayruɗon yiide Mamadi Doumbouya no yara o stratégie ɗo? Je vais vous montrer cela. Hari waɗi des années, des années, des années, depuis wayruɗon ɗum ɗo ka nder saare, des mois, je m'excuse. Depuis des mois, on alaano hari yi'ugol ɗum ɗo ka nder saare men, Mamadi Doumbouya no armora ni, walla no arminira ni yimɓe ɓen yalta. Hari wayri, parce que hari duttu waɗaali. Jooni hay duttu waɗi, il est obligé. Hay ko woni kon ka nder palais nder ton, yaay woɓɓe ɓen naatude ton no maapi. Ndaare ɗo nani. Hier, j'avais fait montrer cette vidéo. Ndaare. Ndaare moƴƴa. On yii. O yiɓe fof ɓe démasqué ɓe ka. Ndaare moƴƴa. Ɗum ɗo wanaa meere fusini. Donc, yimɓe ɓen no sikkude ko waɗiri ɗum ɗo, haray ko population on o woni hulɓinde. Mi haalan non ɗo tawo, aide camp mo hoolori on ko Kamma Kamboy. Fow no anndi ko ɗon kan on woni. Wonɗo ɗon on non aide camp makko on, kanko mo anndi lan, miɗo anndi mo. Lan anndi ko capable on ɗum o woni, Miɗo anndi mbuuɗi ko o wujji, o soodi villaaji. Miɗo anndi planji makko buy tawɗi. Kanko himo anndi, kanko Mamadi Doumbouya mo anndi, porosuɓe Mamadi Doumbouya ɓen no anndi fii muuɗum. Kono hannde en yewtay difficulté, ko honɗum waɗi haa ɓe itti camouflage ji maɓɓe ɗin. Parce que d'abord ko wiyetee kon force spéciale hino autorisé du monde entier. Bien entendu, suuɗugol yeeso muuɗum ngon, ɓe suuɗike haa ɓe waɗi coup d'état, ɓe suuɗike haa hannde tawi ko impossible. Jooni non mi yewtuno anki problème wonɗo entre e Mamadi Doumbouya e Bala Samoura. Piiji buy no nder ton ka tawata taw Mamadi Doumbouya ɓe trompino mo depuis car longtemps. Ka ɓe witta o unité ji ɗin fow e uniforme ji ɗin fof, des gendarmes jusqu'à militaire, armée de terre, armée de l'air, ko yo wonu de même uniforme. Honɗum waɗi si ɓe imposi ɗum, kamɓe militaire ɓe faala ɓe renversude ɓe Mamadi Doumbouya? Ko fii mixugol, c'est-à-dire garde présidentiel on. Dans 2 semaines, Mamadi Doumbouya sanzay tenue ji ɗi tawata himo commandini, tawata kala tawaaɗo e garde rapproché ɓe makko ɓen ko ɗin wattoto. O wi, on ne recule pas, on n'a pas peur de personne. Parce que o anndi hannde, gardiiɓe wonɓe ɓen ka nder terrain ton, aynuɓe mo ɓen, ɓe mixi ɓe yimɓe goo. Ko tawtuno Mamadi Doumbouya no kidnappini paykoy buy kadi. Tawnooɓe no mixa ɓe tawaaka on uniforme. Parce que wonde haray ka rappel, tawata ɓe contrôlata arɓe ɓen. Hari non no mixa ko yaata 10 soldats, ɓen ɗon ko addunooɓe nder ton ko arosugol Mamadi Doumbouya. Jooni non, ari yaa contrôla, parce que ɗa anndi, buy no ɗoo, ɓe duwaaka wowlaneede ko feƴƴata kon ka nder kanji. Kono si ari yaa mission o woni échec, hiɗen waawi yewtugol jamaa on, ɓe annda a ko ɗum fewndinoo, ko e hoore ɗum deƴƴanoo. Awa jamaa, c'est la première fois et la troisième fois Mamadi Doumbouya no tanteede himo échappade. Soldaaɓe naɓaaɓe ɓen, ko tawɓe ɓurɓe ɓen, ko hulareeduɓe. Parce que hannde no woodi ton soldaaɓe buy ɓe Mamadi Doumbouya imposuno salinooɓe wallitagol tant que Alpha Condé nanga, ɓe sali wakkilagol. Hannde non, ɓe ronki, ɓe haaɓi. No waɗi Mamadi Doumbouya ɓe woni jonnude mbuuɗi? Ɓen no anndi lan, miɗo anndi ɓe. Vous comprenez? Ɓen no anndi lan, anndi. E hannde, Mamadi ka woni ɗon, là où il est actuellement, il a peur. Jooni non o anndi mix no nder ton. E o mix le addaaɗo ɗon, je vous dis, ils vont pas échouer. Ils vont pas échouer. C'est pour cela ce soir, Mamadi tente à intimider certains soldats. Ko ɗum waɗi no mi innata ɓe ɗo, kamɓe soldaaɓe wonɓe ɓe nder ton, avant que ça soit trop tard, avant que ça soit trop tard. Essayez d'aller arrêter Mamadi Doumbouya à la immédiat. Parce que mi haalana on, so o ari resisugol, o identifie on fof, on fof mon ɓe wara yo. Et ça soit tellement grave. Tellement grave pour vous. Donc c'est pour le bon moment de le dénoncer. Ko ɗum waɗi hannde, Mamadi Doumbouya a décidé tout un garde corps. Tawɗo on no tawa e uniforme. Mi haalana ɗo kadi, jama on kadi, sans vous cacher, Mamadi Doumbouya fewndo ɗo ni, mo naɓi yimɓe goo waɗugol ɓe formation fii ko arta garda mo. Ɗum ɗon kadi mi haalanay on. Mamadi Doumbouya no naɓi paykoy, woɓɓe mo naɓi ɓe Égypte, woɓɓe mo naɓiri ɓe Maroc, woɓɓe mo naɓi ɓe kadi, woɓɓe wi Angola. Donc c'est pour vous dire, mo naɓi sukaaɓe, jonni ɓe passeport diplomatie, woɓɓe no ton kadi, jonna ɓe passeport ordinaire, jonna visa, yo yahu waɗa formation fii muɗum. Fii yo ɓen ɗon artu garda mo, parce que nini ni, himo faalaa inclinude yimɓe buy wonɓe ɓaawo makko, ko tawata ko yo jamaa on faamu himo e maapunde njanndude. E nder ɗon ko woni kon kadi e maapunde, mo faalaa jougol tic-tac wonɗo plus grave dans notre pays. C'est pour vous dire, Mamadi actuellement, laaɓani Guinéenɓe ɓen, il veut faire une nouvelle dictature, ɗum ɗon taw ko en, il veut faire un mandat qui va dérouler jusqu'à 2025, ɗum kadi ko yo on anndu. Ka fewndi ɗo ni kadi, boni yahi, on mo yi'oton ɗo, ɓe jonni mo mbuuɗi. Ɓe jonni mo mbuuɗi, médiateur jo CEDEAO on la Guinée. Ɓe jonni mo mbuuɗi. Mamadi Doumbouya e Amara Camara E kanko Idi Amin e Mori Konde, ɓe waawi mo convaincude haa ɓe jonni mo buuɗi dongal. E nder ɗi mbuuɗi ɗi ɓe jonni mo, hannde ndaare ka média, nanon kanko Boni Yayi ko yewti kon, koko laaɓi poy. O wi'i o weltanike Mamadi Doumbouya. Fii honɗum o weltanorta mo? Fii honɗum? Parce que ko mission addi mo Lagine. Kono hannde nanee moƴƴa, yo on anndi hecci hanki mi soulignuno, hanki mi yewti fii muuɗum. Kono ɓe convaincu mo haa o jaɓi mbuuɗi ɗin. Hannde ka yewtere makko o yalti ka CNT, o wi'i min représentant CEDEAO on ɗoo. Hari hannde mi wowlaali. Kono hannde mi wowlay. Honɗum o wowli? O wi'i, "A, miɗo weltanii Mamadi Doumbouya. Mi weltanike chef d'État on. Mi weltanike mo kanko e wondiɓɓe makko fow." Mais fii honɗum? Parce qu'il a reçu l'argent. Parce que mission makko on nun na weltanagol goɗɗo e nder Lagine. Ko o ari ko observugol. Kono eyno ɗoo, anndi image ɗi fenata jamaa. Les images, les gens essayent de contredire les images, les preuves. Mais ça ne marchera pas. Ça ne marchera pas parce que goonga kan e fenaande nden hino seedi. Donc, je vais montrer ces images, vous allez voir ko tawata ko ko laaɓi poy. Hannde o sooditii on ɗon médiateur CEDEAO on e nder Lagine. Ko mi toroto jamaa on fow de ne pas compter sur lui, de ne pas compter dans ses affaires, de ne pas compter. Parce que so on hoolorii mo, haray on hoolorii fenaande. Fus. Parce que mawɗo on, hannde kadi wonaa e contrôle makko o woni. Mawɗo on, naa e sago makko woni ko o woni jooni, ko e contrôle Idi Amin. Ndaare ɗoo taw. On yi'i mbuuɗi ɗin? Vous avez vu l'argent? E hino maletiije mbuuɗi ɗen. E hino ɓe ɗoo ko ɓe jooɗi. Maleti mbuuɗi on hino ɗoo maletiije ɗiɗi. Maletiije ɗiɗi kaalisi e hino ka ɗe jooɗii. Tawa wanaa fenaande, ko flagrant ɓe suuɗoraa. Non, mi wowlanii on ɗoo si Jani Alpha aray ɗoo, en heɓay ɗoo 5000 personnes. Si ɗum woppi, tournen fii Jani Alpha on, jokken fii activité men on. Hannde si tawii Jani présentoto ɗoo waɗataa différent, mais c'est pas la peine. Il faut qu'on continue, c'est notre... Hey, en invita ɗoo Jani Alpha fii yo aru tun o wowla, walla fii en alaa sujet. Kono si tawii o ari, au moins, o tawa 5000 followers. Yo, 5000 personnes wonɓe ndaarde en direct. Enen ɗoo 2600 personnes ndaarino en ko neeɓi. O yii, donc, voilà, kaalisi o. Koko laaɓi poy. Koko laaɓi pos. Hannde non o médiateur CEDEAO, ko jamaa on anndu tawo, koko laaɓi. Naa ko suuɗii, mi holla on ɗoo, ko tawata suuɗaaki, koko woni clair. Très clair. Ndaare ɗoo. Ndaaron ɗoo yi'anon hoore mon, wanaa ko suuɗii, yi'on hannde ko o wowli. O wi'i wo himo weltanii CEDEAO on. E himo weltanii kan e, attendez, ndaare ɗoo. Ndaare. O yi'i mo. O endike mbuuɗi. Sentiment de satisfaction puisqu'il en a eu. Et le moment venu, vous allez vous en rendre compte. Donc, je crois, merci beaucoup pour ce grand nombre de journalistes. Je crois que merci beaucoup et encore une fois, merci au président. Et naturellement, dire en même temps, profiter de votre antenne, puisque Voilà, on nani, o weltanike Mamadi Doumbouya, parce que ɓe jonni mo mbuuɗi. On faamine, ɓe jonni mo mbuuɗi, ko tawata ko mbuuɗi ɗuuɗuɗi. Oɗo non hannde kadi, ta gooto habbo, himo wowlani Guinéenɓe ɓen goonga. Jamais, c'est fini. Il est trompé comme on avait trompé les Maliens. Il est trompé comme on avait trompé Lansana, comment dire, celui qui vient de mourir à la CENI. Donc, celui-ci, je vous dis de ne plus compter sur lui, il va jamais vous dire la vérité. Ɓee ɗoo, hannde kadi, mo no faala ta hoolor ɓe, mo no faala ta habbor CEDEAO fii changement, mo no kadi o wonta goonga. Moi, je me pose des questions. Pour quelle raison et pour quel motif il remercie Mamadi Doumbouya? Fii honɗum? Donc, Mamadi Doumbouya, actuellement, là où nous vivons, jama hannde lan heɓi ko metti ko ɓernde an, ko tawata Pullo Fuuta on, ko maa kadi o wakkiloo de plus. Hannde ndaare ɗoo ko ɓuri yurmude e sattude e leydi meɗen ndin. Ko ɓuri yurmude e sattude. Hannde kun paykun waraa, kun waalindiraa, kun Mamadi Doumbouya wari. Ndaare hannde baaben makko waraama. Baaben makko heɓi ko wi'etee kon sonja wonki ɓittindi. Miijo e sonja. Baaben makko maayi mayde yurmunde. Hannde ay mi yii biro o no wulla, no wowla. Mi ndaari mi tawi ko metti e ko muusi si wa lannude e ngol leñol men. Ay ka wattuɗen ɗon ko no yurmi. Ndaare ɗo taw neene makko. Hannde non, neene kun paykun ɓurti yurmude e nder aduna on. Hannde kadi ɓe alaa sutenayɗo ɓe kadi. Parce que ko siga men woni ko ɓe hoolori. Hari moodi maɓɓe no wooda. Annditee kadi ko ɓuri kon sattude, hari ko o ɓiɗɗo gooto ɓe mari. Jooni non, ɓiɗɗo o maayi, waraama. Moodi maɓɓe kadi maayi. Est-ce que ɗum accay ɓe? C'est ça que je me pose aujourd'hui dans mon cerveau. E hannde, comment ça va passer? Est-ce que ɗum wontanay ɓe déception? Est-ce que feetinay ɓe? Est-ce que deeƴinay ɓe ka hakkille maɓɓe? Vous allez voir, vous allez écouter d'abord. Ibrahima ko e boora makko baaba yaadi, ndaare yurmeende on no julɓe. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu. Ibrahima e boora mum baaba yaadi. Ibrahima e boora mum yaadi. Ay makko ali feƴƴini. Mi anndaa, ay ɗum ɗe balɗe fof ko miijo men woni. Jooni noon ɓaa mi ari ɗen ɗe, woni ɓe addi. Na woni ɓe ta feetu. Baaben makko kadi feƴƴini. Woni ko men humpiti ko bimbi ɗo, hara Yalla no ɗi moodi mum. Sifane men ko honno woni sonngo maɓɓe? Ko yurmeende kumpa e yurmeende golle. Ɓe ari, ɓe uddite golle, ɓe ari haa e laawol. Camion o iwti ɓaawo maɓɓe, ɓe yeeso, kono ɓaa e miijogol no e maɓɓe. Tawi tigi tigi on ɓe anndaano ɓe woni dogirde. Ɓe dogi, camion ngal iwti, tawi woni, yo a tawi, tawi e miijo no e maɓɓe, ɓe iwtiri ɓaawo maɓɓe. Lappi. Honto ɗum waɗi? Ko T6, ko T6 ɗon e golle, ko T6 ɓe wonno iwtude. Bila kañum a paykun kun faati, tawi ɓe fuɗɗitike golle ka ko ɓe fuɗɗitaaki, ɓe yahu ton hari humpitagol wano syndicat ɗin hari humpindirno ari ka neɗɗin niwragol ɓe, ɓe ɓaɗo e yewde ton, ɓe hetti ɗo ɓa yimɓe no arde, yimɓe fuɗɗo ara bila bimbi haa kiikiiɗe alaa chef de gare, ɗi huronira paykun. Ɗin noon kiikiiɗe ɓe yahu ɓe humpitoyo ka golle ton, ɓe annda ko no ton fewndori ɗin kiliyanɓe maɓɓe noddi ɓe, ɓe alaa gollugo kono ɓe waawi jonnirde mo e maɓɓe, ɓe yimɓe noon ɓe ara. Ɓe arata noon ɓe hucci camion ngal iwri ɓaawo. Onon no hare on sokola ɗon, kono tawri on ko suudu ga? Jooni sokola ko min waawi wiide ko yurmeende paykun kun, goɗɗum ɓe wonde e yurmeende nden, minen kay meɗen yurmaa men fof amen. Ɗum anndi miijo ngon tigi tigi on, si tawno noon hara miijo ɗuuɗaano e maɓɓe, tawi balɗe lanni, ɓe hawrondirtaano e ɗum. Miijo ngon no ɗuuɗi e maɓɓe, Allah muuyi ni. Haray ko men faalaa ko ɓe jonnitu men ɓuren suudude e baaben makko, haray ko E Allah. Ko e miijo kumpay ko ɓe woni e ɗum. Haray ko honɗum torɗo musidal ngal fof? Musidal ngal fof ɓe torki, ɓe torki ɗum Allah ɓe fof muñña ko menen kay men muññike, ɓe jonndirke paykun kun e baaben mum, kono haray ɓe jonnitu ɓuren paykun kun ko suudude e ben makko, haray ko ɗum men faalaa. Jama, ɗum ɗo no yurmi. Baaben paykun kun maayi après 10 jours. Mamadi Doumbouya autorise yo paykun kun felle. Baaben makko waawaali tenude hisa. Hin, maayi hannde. Lanni. Na o muli famille ɓe ɗo on. Hannde o wari ɓiɗɗo. O woni kadi sabu baaba maayi. Maintenant, ɓee ɗoo yummiraaɓe, honno ɓe gerdata no ɓe waɗira ngurndan maɓɓe ɗan? Vous avez compris maintenant, baaben paykun kun maayi. Malgré ko Doumbouya autorise cortège makko on, Bien entendu, yo fellu paykun kun. Paykun kun fella, kun maayi. Baabe makko yahi ndaari mo. Wi'i, "A ko ɓiɗɗo an on waali ɗo o maayi. Mi yarlike mo, kono felluɗo on mi yarlanaaki." Ngal kamiyonwal ƴawngal e hoore baaben o. Est-ce que bano Adama anndaa si naa Dumbuya immini ɓe yo yaw wara baaben o kadi? Fii yo tension on montu. Je vous dis cela parce que hannde, ko no waawata jogargol kamiyonwal, ara tawa ko gooto pet waata warde. Malgré souci on no ka hoore, miijo ngon no ka hoore, kono la Guinée no compliqué. La Guinée wanaa saare tawnde, c'est assez sécurité. Donc, no hawni ko tawata dans 10 jours, ɓiɗɗo maɓɓe on no jogitaa ka morgue, tete no suutee e jope, ƴiiƴan no yuppee haa lutta ƴi'e, ɓe artira ɓeya ɓe jonnitii joom mum ko yo wattine. Sabuna hannde ko ƴi'e jamaa on Mamadi Dumbuya woni wuugude, transforma dorogu, ko ɓe woni kon fiimude, ɓe mikkito. Donc c'est pour vous dire, c'est encore dire, encore dire, mais no hawni, no woni grave, no woni grave. Donc dans ce sens, les gens doivent comprendre dans notre pays, ça devient dur, très dur. Billahi. Ɓe mawɓe ɗo, min miɗo hooli ko e mission Mamadi Dumbuya ɓe wara. Mais ñande goo aroyay feeñugol. Aɓe yummiraaɓe ɗo, mi toro leñol fulɓe ngol fow tambitagol ɓe. Ɓe heɓi ko satti. Si jamaa on tambitaaki ɓe, ɗum wonanay ɓe feetere. Si jamaa on tambitaaki ɓe ka quartier, ɗum bonnay ɓe hakkil. Miijito e moƴƴa e hoore ma, ɓiɗɗo ma bajjo waree, moodi ma kadi waree. Hiɗa wuuri, hiɗa wooda. A wata wonde hakkille ma. Si ko gorko, hino waawi faamagol. Kono si tawii hannde ko debbo, kadi tawata gooto alaa, ko an tun, sa wallitaaka a feetay. Donc, lan toro jamaa on fow, kala marɗo yurmeende, yo eto yurmee ɓee ɗoo wallitooɓe ber ko waawi kon. Min ko ɗum ɗon mi mari ko mi yewta. Kala ndaaroowo lan, annduɗo hino yurmee, hino maapanoo bano Aadama, haa e oo saa'i mo fewnduɗen ɗoo. Ɗoo mi haalanii on, si Djani Alpha va passer, je vous avais demandé 5000 followers. Si tawi ɗum waawaali wonde, yaafondiren fii ɗum ɗon, yewten fii ko fewndi kon la Guinée. Haray non ko mi anndintinta ɗoo taw fii Djani Alpha, musiɓɓe am wonɓe lan ndaarude. Ka men yewti, mi haalanno mo taw, yo yahu, o eto, o yiida e ɓee ɗoo ɓe ɓiɗɗo mum waraa. So iwii Kankan. Kono ka mi humpiti, kadi en suuɗataa, en haalay. Jamaa la Guinée on fow, sukaaɓe ɓen wona seedee. Hiɗen yiɗunoo moƴƴa hannde yo Djani Alpha feƴƴu ɗoo. Kono mi yii onon wonɓe lan ndaarde ɓen, haa ni on anndaa valeur Djani Alpha on. Ay non on anndaa, en feƴƴinay kadi yeeso. Parce que si tawi en lanndike hannde 5000 personnes, tawata ko yatta 5000 personnes e nder vidéo hiɗen anndi, on wi'i ɗon humpa, o yahay ndaaroyon ka o feƴƴirta ton. Ɗoo en alaa feƴƴinde, en feƴƴay fii ko feƴƴata kon ka leydi men. Hannde, Djani Alpha Telen Kankan, ka annduɗon ɗon, ka tawata ka milieu meɗen, ka tawata ka milieu ayɓe men ɓen. Cuucal reedu e ngorgu, e tawgol ko ton o yaarata ndaara si marsay. Hannde, on lui remercie beaucoup e nder ciical makko ngal hootugol la Guinée. Ka tawata fewndo ɗoo ni, himo ɗaɓɓita, himo tampina, e himo anndi kadi ko maa ɓe nannga mo, ɓe soka mo. Ko ɗum woni objectif Mamadi Doumbouya on. Kadi si ɓe nanngii mo, naa hay ko ɓe sokata mo kon, ɓe lettay mo. Fewndo ɗoo ni, kanko, no anndirɗon non, depuis ɓe anndi Djani Alpha no Labe, e honno wiyetee no te, e honno no Kankan, kanko Coulibaly, on anndi ko Coulibaly wonnoo ko laamii kan on Kindiya, e fewndo ɗoo ni kadi, hiɓe ɗaɓɓutude Djani Alpha Telen Kankan. Ko tawata buy signali, hiɓe naɓude pick-up je ton, fii recherchugol Djani Alpha. Tawata non ko annduɗon kanko Jani Alpha mo holli, ɓe waɗay manifestation le 29 e nder Kankan fii lanndagol départ Mamadi Doumbouya e fii ko tawata sariya e ñiiɓugol e laaɓal yo artu Lagine. Tawi non ɗum ɗon onon, tawata 5000 Guinéens waawaali yaltugol ka Facebook. Si Jani Alpha nanngaama ɗo, est-ce que 5000 Guinéens waaway yaltugol dannda mo? Donc, ɗon anndi ko feƴƴi kon e haa ka saatii ɗon. Donc, hannde, ko anndinimmi e nder ko woni ko Lagine fof ko fii ta ɓe nanngu mo. Parce que si ɓe nanngi mo kadi, ko gere goo e nambara e masiibo goo kadi fuɗɗotoo. Parce que mi haalanay ɗo fof jamaa on. Menen dow Pita, suka mo Pita, woni tosokun haa e njanu, gooto nanngetaake maree e kaso. Menen e mari no nanngee ɗo, sokee e kaso ko siga Bawuri en e ko nannditata e mum. Kono nouveau génération on, on waray men haa mo amen on yalta ma men daɗa. Haray lan toro jamaa Gine on fow, wattugol yila e Jani Alpha, e entité yawgol haa Kankan e nde buruure, ka tawata sécurité alaa, ko tawata ko cuucal. Hannde ne ɗon anndi, himo ɗaɓɓiteede, hiɓe faalaa mo nanngude, kala ka o yaltini hoore ni, ɓe poɓɓay. Ko ɗum ɓe faalaa, ɓe lanna mo few, wonira non. Ele kadi, ko wi'lan kon, en fof en waawataa dogude, yalten leydi ndin. Hari mi wi'i mo, so o iwi Kankan, ko yo aru, o hiwro biro kun paykun ɗo, e kadi so ari ɗon, Alla dandu arde ɗon tun ɓe nannga mo, ɓe naɓa ɓe soka. Ko problème. Lagine hannde woni saare tawnde, sa wowlay goonga, ko ma suuɗoɗaa. Suusataa yaltutude. Sa yaltitii ka woni o ko ɓe nannge ɓe soka ma, ɓe piya, ɓe letta, tawata tu peux rien faire. Mais ko e nder ɗum ɗon kadi, wakkilotoɗen, wonen déterminé, ko tawata hannde ta gooto recule, ta gooto hulu, ta gooto kadi tanƴino désespérugol en gaynata. Hannde ka tawata ɗo, mi anndintinna e jamaa on, hiɗen wakkili. Moƴƴa, nous sommes tellement forts et unis, mais problème on ko honto woni? Ko ka tawata gundoo on ko maa waawen mo marugol. Hannde piiji buy planifiyaama fii no pullo hettira laamu ngun e nder Lagine. O sikkay ɗon ko sama kala wonaa, kono deesuduɓe ɓen e ko tawata metteendi ɓernde e sonjaa ko wonɗen ko naɓugol, lanni e mettutugol, en planifiyii no hettiren laamu ngun ka nder juuɗe maɓɓe. O anndi sabu on ɗum hatta wonde e yahen tun innen en waɗay piiji gono ton, ko feere nden ɓuri faale on. Donc, e ko faale on ɓuri feere nden. Donc, hannde piiji buy feƴƴay ko tawata kamɓe tigi ɓe maapike. Wallaahi ɓe maapike ko tawata hannde kala ko ɓe jokki e ko ɓe faalaa waɗde. En waaway anndude, sabu na hannde hiɗen weltori jooma Facebook o. Parce que hannde so ndaari, ɓe waawi manipilude mediyaaji ɗin fof Lagine. Ɓe waawi détractugol kala hannde média wolaynooɗo goonga, journaliste fof fermaama. Hannde ko lutti wo, wowloy ɓe feƴƴina ko fewndi kon, hollay ɓe problème Mamadi Doumbouya ka détourna e no wona détourneede ko ɓe jogitiiɓe Facebook. Donc, qu'est-ce que je vais vous dire, chers Guinéens, Fulɓe? Hannde massivement, ka tawata jamaa on, le 29 de ce mois, on heɗoto assemblée virtuelle président Cellou Dalein, ka tawata ka page maɓɓe Facebook, haray jamaa on fof yo wonu sempre. Ñande 29, président Cellou Dalein rappelay, o waɗay hito e jamaa Lagine on. O yewtay ɗon piiji buy, taway ɗi ko o deƴƴunoo kon wanaa meere. Haray jamaa Lagine on taw fof watta ɗum ɗon feƴƴude, ko anndintingol on président Cellou Dalein yewta yewtere no gasa e 13 heures pile. Ɓe waɗay annonce e muɗum, kamɓe bureau de la communication on, e ko tawata kadi ɓe yewtay jamaa Lagine on ko ɓe faalaa kon e ko ɓe tanƴini kon e ko watta kon. Ɗum non ko ñande 29 ndu ɗo, ay ɗon anndi ko nden ñande kadi woni ko ɓe lansi manifestation on, ko tawata hino laaɓi poy e nder Conakry, haray jamaa on fof ko yo yaltu heɗito ko woni kon feƴƴude. Donc, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, difficulté njano no imposi ka palais. Un sérieux problème ko tawata hannde Jamaa Lagine on, ko yo anndu ɲande kala tanƴinee ka Mamadi Doumbouya waylitaa. Si ɓe waylitii mo non, yo on anndu kadi ko hombo laamotoo. Hannde e difficulté mo ɓe mari on, hay ka camp, ka aide-camp makko on woni ɗon, kanko Mamadi Doumbouya, o heɓii ton problème. Men faalanoo ka yaltingol fow, kono hay piiji ɗin yalti, en laɓɓinay. Mamadi Doumbouya, ka tawata hannde, kala ɓen tawanooɓe e waɗugol coup d'État on, o trahisi ɓe. Ɗum ko un, ko tawata ko défaite makko njanɗuɗo. O trahisi kala on neɗɗo piirunooɗo fii yo laamu. Fop itti paykun haa mawɗo, haa ko tawata ko clan Idi Amin woni ɗon. Tawnooɓe o clan ko depuis temps Alpha Condé woni ɗon. Ko système. Hannde so ndaari naɓaaɓe ɓen fow ka kaso sanzi position. Hannde ko hombo woni sanzaali position o? Ko seeɗaaɓe sokanooɓe ɓen fop sanzi programme. Hannde Mamadi Doumbouya ka woni ɗo, mo yoɓani kun jiwun wi'etee kun Bara Tigi. Ɗon anndi kun ka Bara Tigi waɗo on kun vidéo. Himo naɓi on ka nder palais, hiɓe jonni mo mbuuɗi, hiɓe jonni mo faux dossier ko o yaltina, o wowla e hoore Cellou Dalein. Kono mi haalanay mo tun, yo anndu ko min o tawata ɗo. Mi woniraa ɗo fii yo goɗɗo yaw ƴetta mbuuɗi ka Mamadi Doumbouya, ara tooɲa Cellou Dalein. Mais car Mamadi Doumbouya noddii ma, yaa aru. E certaines personnes, ɓe tawata hiɓe waɗude ama itta. Kono non, mi anndintinnay on tun, si ɗon faala ko photo baaba Mamadi Doumbouya postoton. Bien entendu, photo baaba Mamadi Doumbouya postoton, aranaa Mamadi Doumbouya tun. Ko ɲande kala ɲande. Parce que on anndi yimɓe buy no wi'a, alaa ko men waɗanaali Cellou Dalein. Naa Cellou Dalein waɗan ɗon de, ko hoore mum. Alaa menen, alaa waɗuɗo. Ko men waɗaali. Kala ko goɗɗo waɗi hewtotaako ko men waɗi kon. Ɗum fow ko haala non. Ɓe wi'i, e pular laaɓungal poy, ta kontu ko juuluɗaa a maayaali. A yahi mission, mission o resisaali. Est-ce que ɗum no holli ka chef walla ka bandit chef? Awa jamaa, hiɗen ɗoo fii anndingol jamaa on. No woodi ɓe Mamadi Doumbouya recruti. Hiɓe waɗude front. On front maɓɓe ɗon non, ko front argol déstabilisa certaines personnes sur les réseaux sociaux. Hannde, ɗon anndi balɗe no feƴƴi ɗo, ils ont pu signaler ma page. Allah waɗi stratégie on ɓurɓe ɓen. Ko min janni ɓe ay no Facebook waɗirte, développani ɓe piiji buy. Si ɓe wii dartoto lan, hara lan kirɗaa ɓe. Mi holla ɓe tun piyoy to so koyni mi feƴƴa. Ka gandal e ka expérience amen. No men gerdirta non. Wano Bara Tigi, Mamadi Doumbouya lelanii mo, parce que mo yennude Cellou Dalein. Wooday non kadi wonɓe Lagine ton, imposotooɓe yennugol Cellou Dalein. Ko tawata non, mi rappelay ɓe ɗoo, tout simplement, sur toutes leurs pages, ko satti woo, ko satti. Avant que yo ɓe anndu men tolérata sur l'image de Cellou Dalein, d'abord, on va mettre une application biométrique numérique sur toutes les images de Cellou Dalein et des images identifiées. Hay goɗɗo waɗi trucage photo Cellou Dalein, la page sera fermée automatiquement. À partir de là, je rappelle d'abord à ces personnes, à ces personnes qui tenteront de le faire. On a dit avant que ça soit trop tard, je vous rappelle, hein, je vous rappelle tout simplement. Mais waɗay système droit d'image numérique sur toutes les images de Cellou Dalein. Way wa œuvre ji an ɗi, sa memi toute une image de Cellou Dalein, mi yola de, waɗa photo, waɗa yito, inna ko Cellou Dalein wonɗa wowlude fii mum. Kono wallahi, billahi, tallahi, et je demande à tout un chacun qui me suit dans ces points du monde, mi lanndoto ma kala mo yiɗa no afficha photo Cellou Dalein, wola mo ko boni. Yo photo Cellou Dalein on yaltu tun ka vidéo on tigi. Mi toroto ma, mi jeeja ma, ya addanan vidéo on. Woni si ko WhatsApp, woni si ka page an, fii yo mi yi'u. Si mi yi'i, min kadi ko mi okkata on tigi ko 72 heures. Si tawi a supprimaali vidéo on ka page ma, contenu on, a waɗi mo ka page ma, mi hollete ko Paykun Saare gaynata kon, hara wanaa haala haala. Ça d'abord, je rappelle. Allô? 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 Donc, je sais pas qui nous appelle. D'abord, ça, je rappelle cela sur les droits. Si tawi non Mamadi Doumbouya rasiri ɗo goɗɗo, soit des blogueurs ou influenceurs, quel que soit PDX, quel que soit ton uniforme, sa waɗata propre contenu, tu nous verras. An tigi tawata nelal ngal ko yottingal direct, hara suuɗaaki. Ça, je prends en charge. Parce que hannde, min ja'ataa hay gooto, hay wonki, yaha ƴetta mbuuɗi ka Mamadi Doumbouya, ara yenna Cellou Dalein e hoore fenaande. Ça ne marchera pas. Donc, je prends cet engagement à ma responsabilité et à ma charge. C'est clair et net. On anndi, Mamadi Doumbouya hannde mo recruti kala yennoowo Cellou Dalein ka nder palais. Je le dis ici. Je le dis avec des preuves. Toute une personne qui va essayer de contredire les membres de l'UFDG ou contredire l'opposition, Mamadi Doumbouya te prend comme son meilleur ami. Donc c'est pour vous dire, rien n'est trop tard. Il faut que les gens se préparent pour un vrai combat. Hiɗen fokkitani non ko fokkiti kon. C'est propre, très propre. Donc, je le dis ici, sans cachette, c'est clair et net. Donc, haray jamaa on kadi ko yo anndu. Non, invité jo an on, j'ai donné bel et bien. Mi wi'i on si o feƴƴe, mi yi'ay ɗo 5000 personnes. Si tawi non, et je vois pas ces 5000 personnes, ah, j'ai des sujets à faire. Et grand là, occupé nani. Voilà. Je vous avais demandé de partager, vous pensez que je blague. C'est pas moi qui a fait cette vidéo, c'est lui-même. Donc, voilà, la vidéo est là, vous allez voir. Mais yo ngolaki. Homeboy Dania, aka Danny Ace, en direct de Kankan Sud. Cette vidéo, c'est pour vous dire que ce soir, je serai en live Facebook sur la page de Payngal Laɓangal ngal, Paykun Saare. Donc, rendez-vous à 20h et on va parler de Comme vous avez minimisé de partager le live, on va s'en passer sur autre chose. On restera pas là juste pour vous dire, voilà, il sera là ou pas, moi, je sais pas. Donc, voilà. Donc, c'est ça. Moi, ce que je vais vous dire, c'était clair. Vous avez négligé et maintenant, ça devient trop tard. Si vous n'avez pas négligé, peut-être, voilà, ça sera de ouf, de forte et de jamais vu. Donc, mais comme vous avez négligé, on va repousser pour une autre date. Les jours que vous êtes prêts, vous allez le faire encore de plus. Donc, c'est ça que j'ai à vous dire. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, n'ayez pas peur. N'ayez pas peur de personne. Et voilà, c'est pour vous dire, Mamadi Doumbouya a recruté des gens juste pour cela. Aray no jama ko andintingol on, fewndo ɗo ni, e no yurmiya, ay ɗo, mi andintinnay taw konu Lagine ngun, fii tanti Binta Laali Sow, woɓɓe ko pati mum. Kono mi aanani Binta Laali Sow haa ka mi aananno ɗon Jeli Sayo. On andi ñande goo Jeli Sayo yawno ka palais, yimani Alpha Condé. Ko goonga, mo tampi heɓay ka wela e ko yiɗa. Ko goonga. Kono ɓe wi'i, mo suɓaali ko jooɗoo, immoday e ñooge. Miɗo andi non, manager kanko Binta Laali Sow, pati men, hiɓe yeeso e ɓaawo. Mi feƴƴinata o vidéo nanon. He no. Allo. He, oɗo faala malan sonjude de. Wallahi billahi tallahi. Très fort. Min mi haalani on, le problème c'est pas moi, c'est vous-même. Abbe nani. Kanko la nodde mina mo si occupé. Mi holla on ɗo taw vidéo on yi'on. Yi'on ɗo. Ndaaron. Vous allez voir et vous allez écouter. Écoutez attentivement. Eh non! Abbinani, abbonani bloka oɗo taw nan. Parce que oɗo, o daray ko imminaɗo ni fii yo dérange encore. Attends, je vais le bloquer directement. Voilà. An on a posike. Très bon. Voilà! Holla on ɗo taw, yi'a non hoore mo. Ndaara non ɗo hoore mo. Mi torike on julɓe Allah, yo Allah wallu en walla kala walleteeɗo, yo Allah Colonel Doumbouya ba. Hey, Binta Laali Sow. E Allah! Kono, na Binta Laali Sow mi feli de. Ko manageejo Binta Laali on woni yiɗaa Binta Laali Sow. Sabuna jamaa, mi haalanay on haala. Manipulation tiiɗuɗo e kaanuɗo no ɓaawo ɗum ɗo. Hannde si tawii Mamadi Doumbouya ose de manipuler maman comme Binta Laali Sow, ça fait pitié. Ça fait pitié de le voir. Ça fait pitié. Désolé, dans l'humanité comme Binta Laali Sow. Alors manipuler Binta Laali Sow d'une façon machiavélique, ça fait pitié. Mais je rappelle à son manager, le temps, à un moment donné, Legaba a tenté de chanter pour Alpha Condé. Elle sait comment c'était passé. Je rappelle, Djeli Sayon a perdu son succès le moment qu'il a chanté pour Alpha Condé. Je vais vous dire, vous les artistes peuls, vous devez être dignes et fiers de votre communauté. Quelle que soit votre pauvreté, vous devez vivre dans la dignité, préférez aussi dans la pauvreté. Si tu n'es pas digne, tu n'auras pas le respect. Je rappelle aux artistes peuls d'être dignes. Je vous dis d'être dignes. Quant à plusieurs personnes, je sais que il y avait beaucoup des artistes qui étaient contactés, qui m'ont contacté. Je l'avais dit de ne faire même pas semblant de soutenir Mamadi Doumbouya. Alors, je rappelle, tout un artiste peul qui essaye de collaborer avec les membres des bandits de CNRD, la personne sera déstabilisée et boycottée dans toutes nos réunions, dans toutes nos rencontres, dans toute fonction, d'une fonction des jeunes de l'Axe, dans toute plateforme offensive ou toute façon et toute manière. Hannde, ka tawata Pullo Fuuta ko yaata njeetato no wara. Tawata ko Binta Laali ɓe naɓata ɓe utilisa wi'ugol hino représenti leñol Pullo. Nane ko ɓe woni wolde ɗo, nani. No hawni vrai. Yo Allah Colonel Doumbouya baaba. He, ay non ko non torani Allah, yo Allah wallu Colonel Doumbouya, nane, nane. Wa woni walloowo julɓe, wallu julɓe. Wa woni nafoowo yo Colonel Doumbouya. Yo Allah jogito ma juɗɗe balɗe. He, Allahu Akbar. Et puis ɗum no hulɓini. Mais c'est tellement bizarre ça. Est-ce qu'elle connaît ce qui passe actuellement? Hein? Est-ce que on... Mais moi, je me pose des questions. C'est quoi l'objectif exactement de cette bêtise? C'est quoi exactement de cette bêtise? Awa, Hajja Binta Laali Sow ardine hakkil nani. So on ardinaali hakkil ko yooloto yooli yo. Hakkunde e Allah. So on jokkiima, taw ɓe foduno on suudu, hay ɗum ɓe waɗaali. Alors, acce, si on jaɓi, si on jaɓaali, jokkitoton e ko lutti e ngurndan mon ɗan kon. Wallahi, billahi, tallahi. Mamadi Doumbouya, wayyo, Allahu nanɗo ko Allah reenata ayna danda. Mo Allah reeni mo araanay, mo Allah yiɗi mo yeɗay mo. Si a nanii lanɗo ko yiɗaa ɗo, ko Allah. He? Awa ko ɗo tun mi anndi non on wolanii Mamadi Doumbouya goonga. Sa nanii lanɗo, ko yiɗaa ɗo. He? Awa ɗo non on haalanii Doumbouya goonga de. On haalanii mo non goonga. Si mo nanayno Pular, o nanayno o message ɗon. Sa nanii lanɗo, ko yiɗaa ɗo, wanaa rebellejo. Ay non menen taw men yiɗaa mo, men faalaaka fii makko. Yo anndu ɗoo, ɗum ɗoo on non. Yo Hajja Binta Laali Sow ardin hakkil de. Yo ɓe ardin hakkil. Yo ɓe terto ɓe. Ɓee ko bandiiji ɗi yiɗaa hay gooto. Ɓee ko bandiiɓe tawɓe ko haaju mum jokki. Ɓee wonanaa Paul, wonanaa Pierre. Ŋaalanay on non hannde on to Jeli Sayon e Mama e Alpha Condé seedi. O yiino kadi ka Jeli Sayon yahi ka oya. Comment on appelle? Ka Kasori Fofana. Ko ardingol hakkil. Yo Hajja Binta Laali Sow. Allah yiɗa lanɗo on, lanɗo on yiɗa jamaa on, jamaa on yiɗa lanɗo on. Mi weltike yo Colonel Mamadi. Ha, on haalanii ɗoo non Mamadi Doumbouya. Ko si tawii menen meɗen yiɗi mo, so heɓa laamu. Menen non o fenanii men. Tawi non onon kadi o fenanay on. O manipula on. Fii yo waɗu ɗii piiji ɗoo. Ɗum ƴettee, yaltinee, liilee e aduna on e hoore penaale. Min doo miɗo haalana Maasina manajeejo mo e Binta Laali on. Et puis encore, j'interpelle ici toutes les personnes qui veillent sur Aldo. Kala ka yiɗo on beebine mo. Parce que ɗum marchata ɗe penaale. O waawata ƴettude Binta Laali, naɓa mo yo yaw o hiiroya. Hii, ka Mamadi Doumbouya. Yo on arta hiira ka men hiirata ɗon ko fenaale. Awa Mamadi, ɗum fof ko penaale ni, ko propagande. Marchata. Alors Binta Laali Sow doit être très vigilant et très intelligent. Si ɓe wattanaali la, ɓe yiyay hakkunde e Allah. He, abe no mi holla on ɗo naafigi un nani. O yi kun naafigi un ɗo, kun. Vrai naafigi un ni. On anndi ko inu non, on anndi commerçant ɓe fulɓe ɓen ka, hino mo. O yi bandijo on. He, no woodi ɗo buy ko duwaaɓe beebineede ha. He, o eggino ka quartier maɓɓe, hey. Yiye, hey, bandijo on, hey. On annditi mo ga? Ko mi holluno ɗo photo mum huɗaaɗo. O yaltino ɗo ne wiya. Et puis, he, no woodi ko mi woola fii o salteejo. Hakkunde e Allah. Woodi piiji buy ko mi woola fii o salteejo ɗo. Franchement. Ali Barka! Allahu akbar. Ɗum no yurmi vrai. Hino yurmi haa no yurmi. No yurmi haa no yurmi. Haa ka tawata no yurmi haa tawata. C'est impossible. Tu peux même pas imaginer. Impossible. Ndaaru, hay premier, soi-disant premier imam on, ko hay kanko mo découragé, mo ñoƴƴi hoore makko nde. Tu vois? Tu vois cela? Même le premier imam est étonné. Malgré on l'a tout dit, mais il est étonné dans la salle là. Il a dit comme ça. Parce que jama, ko tedda kon tedda, ko ala ko respect, ala respect. Alors Binta Laali Sow, yo woɗo ɗum, o woɗɗo ɗum, o pottina ɗum takko makko, si o jaɓi. Si o jaɓaali, o yi'anay hoore makko ko suuɗaaki, ko goonga. Aduna on, ko haa seeɗa, yo on anndu, Mamadi Doumbouya o mo yi'oton, o laamotaako leydi Lagine ndin. O laamotaako, hannde ndaare, ndaare Antonio. Hannde o alaa choix. O alaa feere avec une visage très triste dans la salle. Une visage très triste. Ko ƴettaaɗo en otage. En otage. Fii yo aru ɗo. On yii. Mamadi Doumbouya ari ka nder salle, a yi ndaarugol mo hiwroo mo. O waawaali. Ko o jeyi Guinée Games. Kanko jeyi Guinée Games, entreprise Guinée Games on. Mais il était dans la salle très honte. C'est-à-dire, il se voit mal. Taw ko on boni ɓe. Il se voyait mal, très mal. Très mal. Habbe nani? Habbe lan. Lando o ɗo ko faala nani? Yaafe. Mi anndaa ko on boni. Kono tun, yaafe gokku. Allô? Allô? Oui. Oui, on jaaraama. On jaaraama, ɗon e jam? Allô, oui, alhamdulillah. Awa, golle ɗen alaa ton ko Ko honɗum ari faala ɗon? O yejjiti ko mi naɓanno vidéo boobo on. Boobo hombo? Mi noddaano on ɗo min boobo on sella. Ndaare, ndaare ko ɗum WhatsApp ɗon, vidéo mo mi naɓani on fii boobo. Ari non ko honno faalɗo e mi waɗan o? Yo wallito men fii Allah. Honno mi wallitorta on? Bobo Galla ko famɗo duwan ɗumannaade ñawndaade, kono mi alaa mo e mum fii mum fof quoi. Ko honno ɓe lanndii yo? Mo duwa waɗaali, ino fof mi waɗaali de ko apart. Min ni ko jelu ɓe lanndii yo, jelu, jelu. Fof, fof, ko ɗum ɗo, ko 1 million 500 ɓe lanndii lam. Awa. Awa jooni min ndaara e fii mum nan, mi nodditoya on si Allah jaɓi. On si Allah jaɓi. Accu min kadi mi uddita fondation, fondation orpheline, a nani? He, jama, nodday ɓe lan ɓe lanndo lan service ɗuuɗu, ka weeti. Ko wallan, wallan, wallan. Jooni non, mi ɗaɓɓo orphelinat, mi waɗa. Hakkunde Yalla. Torode! Wallan, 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 wallan. Aɗum ko haaju. Mamadou Lamine Camara, meɗen ƴettani mo rendez-vous ka hôpital. Himo ton. Himo noddanmi ɗo, kadi ko mi ɗaɓɓan mo suudu ka o wona. Haa ñande ɓe noddi mo fii opération. Ɓee ɗoo kadi ari, woɓɓe goo kadi ariino. Hakkunde, ñande woo ñande, woɓɓe koye 5 heures du matin noddatanmi. Woɓɓe koye 4 heures. Kono alhamdulillahi. Jama, ko honno onon yi'uɗon solution fii ɗum? Parce que ni menen, ko maapini men, kono Lagine sanzira. Cellou Dalein laamo. Kono wonde kadi ndaara haa ɓe tampuɓe. Tawa no yawni quoi. Billahi wallahi tallahi. No hawni haa, hawni haa feƴƴiti. Haa feƴƴiti non. Je vous dis, hein, c'est tellement grave. Donc, o yi'i o bandijo ɗo, o naafiki. He? Pullo naafiki, pullo naafiki no hawni. Sa'i pullo naafiki no waɗani. Hurɓini, ha? Allah dande wonugol naafiqiiru. Torke ma Allah, fattike ma Allah, ta Allah waɗe naafiki. Parce que si neɗɗo woni naafiki, ka yiɗa ware mo siññino, ko kirɗi e ko kirɗa. Billahi wallahi tallahi. Sa yi naafiqiijo ni, naafiqiiru vrai, ka yiɗa ndu wara ndu siññino. A wolay tun ndu siññino. Kirɗi kirɗa, foti fota. Si neɗɗo woni naafiki, o moosana e ñirdi ɓenda. Ko ɗum naafiqiyaagal moƴƴa. Yo Allah sortu kala naafiqiijo e naafiqiyaagal. Billahi wallahi tallahi, Allah dandu en naafiqiiru. Naafiqiiru moƴƴa. Naafiki. Ko naafiki tun wayno wayno. Ko ɗum Allah no huɗi naafiki. A ndaare o naafiqiijo ɗo e mo siññino ga. Ko pintalaali woni o si. E hindi kella ga. Hindi kella ga fii yo Dumbuya ndaaru ndi. A annday Dumbuya si no hacca e ɗum. Donc, piiji ɗin hino hawni vrai vrai. Hino hawni haa no yurmi. Wallahi no yurmi no hawni. Saare meɗen nden. Awa ndaare ɗo jamaa ɓe mawɓe ɗo kadi. Wallahi, kono mi miijitori fii maɓɓe o ɓe yurmirimmi. Ɓiɗɗo maɓɓe on waraama, hino ɗo paykun kun. Kun Mamadi Dumbuya felli. Mamadi Dumbuya felli mo haa gayni. Haa gayni, bien entendu. Hannde kadi baabe makko ɓe immini kamiyonwal ko waroya baabe makko. E hino. Mawɓe ɓen kadi maayi. Jooni woni fureeji ɗiɗi ka neene makko. C'est tellement grave. Tellement grave. Donc, c'est vrai. Ko non de, yo Allah dande en naafigiiru. Naafigi, ka yiɗa naafigi on no sinjino ko kirɗe ko kirɗa. Si Allah tagii ma naafigiiru, a taway c'est grave. Donc, je fais te rappeler un ordre. Et pour vous dire, aujourd'hui, tous les gardes en uniforme, ko tawata ko woni ko mbawa Mamadi Doumbouya fof maxiiji ɗin ittaama. Hannde kadi soori on e hino ko nii ɗi wonirta. Hannde kadi ɗi kama fulotaako. Ko ndii ɗoo ɓe wiyata Seex. Ko ndii ɗoo fewndo ɗoo nii jogotoo telefonji Mamadi Doumbouya ɗin. Bandiiru! O yehi ndu acciti ɗoo waare. Waare Rico Ross. Naa waare julɗo de, waare bandi. Hakkunde Allah. Je vous dis. Donc, on yii hannde gardi on fof no ɓorta ɗumaaji ɗin, kama fuleeji ɗin no laaɓi pos. Hannde kadi, mo kala yiwɗo membre ɓe ɓen ka CNRD, ka quartierji, haray suuɗanaaki on e hino. O yii non e jama, ko ƴakkooji tun ɓuri ɗuuɗude, on yii? Ƴakkooji tun ɓuri ɗuuɗude, ndaaree ɗi ka yeeso. On yii ƴakkooji tun, ndaaree ɗi nani. He, no hawni. Saare nden fof ko ƴakkooji. Ƴakkooji moƴƴa non, hey. Kaani ha? Jordan ko fimata kon babbu ne a yeeso makko ngon jalba. O yi gardi on nini ni fof no ittana, hey. O yi problème naati nder ton. O yi ka fopp no itti match ji ɗi. Mi aroya janngo non jonnugol détail ji kadi laaɓuɗi poy, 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 poy. Sabu na Jordan no kirɗi quoi. Himo sikkude ni ko légitime. Ndaare, e woyi. Ndaare hakkunde mon e Allah. Ka tawata ni, ndaare soorijo. Oɗo kadi ko pullo mandite o nani. Ko woni ka armée de l'air no sinjino ay ko kirɗa. Ndaare mo moƴƴa. Remarquez bien, ko pullo. Sinjino ay ka kirɗa. Tawata siga ɓe fof e, hino ɗo wiyetee ɗon commandant Faxe. On yii mo? Ko ɗo iwno aide camp on Kindiya. E kon no Conakry ton, ko ɗo jaane nodduno, ko inte commandant Faxe. Awa jama, ndaare ɗo sooriji komooji buy, ɗiɗo fof winda, winde maro mandito ɗon, ɗe hino ɗe o yii, ndaare. Ni, musiɓɓe makko ɓen no wara. Himo jooɗori ɗon e Dumbuya mo signino, eyi. Mais c'est bizarre ça. C'est bizarre de voir un militaire peul sourire. Walla, ko ɗum innuma, naafiqi, naafiqiiru. Ko kirɗi e ko kirɗa jalay. No Allah no itti fiira e pullo wonɗo ka armée Lagine. Alaa figiiru hulɓini ɗum fus. Waawataa hulɓinde hay boobo pen. Gooto waawataa, ndaari e. Siga ono habbora e waɗu coup d'état. Ndaare hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo, jama. Ndaare ɓee ɗoo ɗiɗo si ko visage gooto mari. Ndaare wiyeteeɗo on commandant Faxe, ndaaron o bandijo pullo wonɗo ɗo ka armée de mer, base militaire. Ndaare ɓee ɗiɗo si ko visage gootum mari. Hay fulɓe wonɓe ɓen ka nder armée, ɓe hulɓinaaki. A ndaarataa ɓe aynaa ɓe no hulɓini. Ɗum ko woni singinagol. Un militaire qui rigole, c'est un bâtard qui ne peut pas faire une mission. C'est tellement bizarre, kono abbo. A waawa Colonel Chérif. He, min haalan ma. A waawa Ibrahima Balde. Ndaare ɗo, kono mi, a yi'ataa militaire jo pullo hulɓiniiɗo. Ɗum no faaminkini kañum tun no woni. Non, no hulɓini. He, waawataa e niɓɓintingol yeeso mum, waɗa ni. Waawataa niɓɓintingol yeeso mum. Kay ɗa waɗi dakkali no sinninoo, no faamina no welti. Hara non ko beppale. Ndaari hey. Ndaari ɓe ɗiɗo ɗo si ko visage gootum mari. He, ɓiɗɗo gorko wonde yeeso ngo waawa yeeso finto. Hay kulle ɗen wonde sanzay visage. A nanta ɓe na cobra. Hi? Ɓe ya cobra engagé. Ɓe ina goɗɗe mamba noir. Kono ndaaru, siññinotooɗo no jogoo finkaari. C'est grave ça. Ndaare ɗo huɗaaɗo go wiyeteeɗo on. Kon bandi o bandijo huɗaaɗo ɗo. He, jooni ko sera ɓe joɗɗinta mo. Sera. Hindi sera ga. He, huɗa haa soofida. Añani kadi haa maayida. Ko nde ɓe wiyata, le haut commandement soi-disant Bala Samoura. Tu vois? Bandiji délinquantji. Dari. Hey. Bizarre. Très bizarre à voir. Très bizarre à voir, chers Guinéens. Très bizarre à voir, eh. Ndaare huɗa ɓe nani. Nanduɓe ɓen bandiyaagal, mi holla on ɓe kamɓe hikkondiri ɗo. Ndaare ɗo ko ɓaawo ɓe werni ɓe ɓaawo. On yii ɗo, ko ndi ɗo wiyetee Sadiba Coulibaly, ndi ɗo wiyetee Idi Amin. Jooni no hino ɗo naafigi un hulɓinii kun, holla on kun ɗo. Holla on kun ɗo kun on annda. Oɗo non si, oɗo, he, oɗo si maayi ko yiite jahannama direct. Naafigi, piitata tinde e leydi aduna. Ɓe mi holla on. Ko ɓe nata Ceerno Mamadou Ba. Ayi, e ndi waya ko ñiiƴe muusata, on yii kuupi ɗi. Hakke na ko hakkeeji ɗin ɗuuɗi. Ga no waawa wuufundi cofe, ndaaru ga. O yi gaɓɓude ɗen. Ndi waawa ko wuufi cofe. Hakkeeji tun, he, Allah transformino mo, parce que ko o huɗaaɗo, ndi waawa ko wuufi cofe. Anndi ko ɓen ta ko wuufundi cofe ka, an. Ndaaru. Ayi. C'est-à-dire, kayɗa o hakkanooma woni kankre. Kankre, ndi waya ko wuufi cofe. Huɗa haa acci ka huɗa ka ɗo fof huɗa. Hakkunde Allah. Ko ay famille mum faalaaka ɗum. Ndaari ndi wiyetendi Sadiba. He? Ko hay yiwɗa ɓe yiyay hakkeeji ɗin e maɓɓe. Ndaaru. Hay jalata. Hakka haa soofida. Jalanta goɗɗo e ndaaru. C'est-à-dire ɓe, hiɓe planifii ko ɓe planifii kon. Ndaare ɓe moƴƴa. Kono ndaaru soodi pulli ngi yehi, no siññinoo tun kañum, ay anndaa fuy ko jokkano, aywa colal. Hino jooɗi ton no siññinoo. Eh, jala ko kirɗe ko kirɗa. C'est bizarre. C'est tellement bizarre, je vous dis. C'est tellement bizarre de le voir. C'est bizarre, chers Guinéens, chers compatriotes. Donc, demain, je vais venir vous détailler. Vous détailler. Ndaare ɗo malhonnête jon takkana zayo. Accano mi lanndo on jamaa. Mino non o huɗaa ɗo gañotaa ko trophée. Kono non trophée on wa'uno. Avant que ça passe ce soir, trophée mo takkana zayo yaanno on, o wi'i o c'est la Guinée qui gagne. Honto on trophée? An e trophée, si na pullo Fuuta walluma. An e trophée a nanay innde takkana zayo. Ay ɗi trophée la Guinée wo ñande dartiɗaa Dumbuya. Ma an e trophée ko fenaande. Ay no wo c'est vainqueur. Ɓe naɓi ay Eli Kamano, wo fii ko walla mo addugol trophée on. Trophée. Trophée a nanay innde ɗum. A nanay innde trophée. Bandiiru huɗaandu. Ndi yawno Paris. Voilà, c'est pour la Guinée. Jaasiyay, jaasiyay. Jaasiyay no silasiyay no adda trophée. Eh, kala gañiiɗo la Guinée trophée ko pullo Fuuta walli mo. Menen men yahi men hebbini Bataclan haa heewi tef, Bora Bora. Naati haa biye yeeya haa lani. Woɓɓe darii ka yaasi. Mais c'est bandit délinquant takkana zayo. Ay goɗɗo anndaa ɗum artiino la Guinée. Jana masiya, jana masiya. Trophée. Na o faamin no arda e trophée. Honto trophée o? Honto trophée o woni? Trophée fenaande. Penaale tun, sa nani ɗi no wi'e, "Jaaraga raga, jaaraga raga." Jaaraga raga no adda trophée. Honno yimuɗa? Menen ko menen wanno ma neɗɗo. Menen holluno ma hiɗa heɓa trophée. Si mi maayaali, an e concert, walla trophée a nana e innde. Bandi kon. Salo, hey. Daaru, hey. Ko ɗum oya sali Jani Alpha. Ko ɗum ɓe woniri contre makko. Ɗum ɗo tun. Ɗum ɗo tun ɓe monanori mo. Tiisi oy naafigi oy. Tiisi naafigi no mooɓondira, mi yaltinta ɗum ga woɓɓe ga no ɗuuɗi ɗo. Donc, chers Guinéens, chers compatriotes, mi jogike on ɗo leere feccere. Ay on hunnaali ko mi faalaa kon. Ka tigi tigi, en feƴƴinaali Jani Alpha. Haray kadi, ñande kadi mi annonce yo haray o, no gasa, nde ñande on wonay prêt. Donc, lan anndi, préparez-vous encore pour accueillir Jani Alpha de plus. Il était là. Yo, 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 ladies and gentlemen, your homeboy Jani A, aka Jani Ace, en direct de Kankan Sud. Cette vidéo, c'est pour vous dire que ce soir, je serai en live Facebook sur la page de Payngal Labangangal, Paykun Sare. Donc, rendez-vous à 20 heures et on va parler de ce sujet qui nous concerne tous, la Guinée. Pour les Guinéens, par les Guinéens, avec les Guinéens. Rendez-vous à 20 heures sur la page Facebook de Paykun Sare. Bye. Ay tun on waawaali wonugol 5000 followers. Donc, à cause de ça, on a annulé l'invitation. Donc, on les repousse pour devant encore. C'est la Guinée qui gagne. Donc, que Dieu protège Jani Alpha et merci beaucoup pour cette vidéo. Et on se retrouve demain soir à partir de 20 heures. Je remercie à toutes les personnes qui ont partagé. Comme on n'a pas arrivé au niveau, donc je vous cache pas la vérité. Il viendra encore un autre jour. Restez mobilisés. On va vous faire une autre annonce encore. Je vous embrasse. Bye bye.